Helo, bydd y fideo yma yn eich helpu i ddeall sut i ddefnyddio Zoom pan fyddwch chi'n mynychu gwrandawiad ar-lein. Byddwn yn anfon e-bost atoch gyda doliau ni ymuno ar gwrandawiad ar Zoom. Mae'r gwrandawiadau fel arfer yn dechrau am 9:00 y bore, ond checwch y manylion anfonwn atoch am yr amser cychwyn, gan y gallai fod yn wahanol. Ymunwch ar gwrandawiad drwy'r ddolen anfonwyd atoch 15 munud cyn yr amser rydyn ni wedi rhoi i chi. Bydd hyn yn caniatáu amser i ddatrys unrhyw broblemau cysylltu ac i roi amser i chi drafod unrhyw gwestiynau sydd gennych gyda'r clerc. Pan fyddwch yn mewn gofnodi, byddwch yn cael eich cadw mewn ystafell aros rithiol. Peidiwch â phoeni os ych chi'n aros am ychydig funudau, bydd y clerc yn gwybod eich bod chi'n aros, ac fe fydd yn eich gadael i mewn cyn gynted ag y gallant. Y clerc fydd y person cyntaf welwch chi pan byddwch yn cael eich gadael mewn i Zoom. Mae nawr egluro rhai o swyddogaethau Zoom mwyn i chi wybod beth i ddisgwyl mewn gwrandawiad ar-lein. Ar waelod chwith eich sgrin, fe welwch wahanol eiconau sy'n cynnwys llun o feicroffon. Os clicwch chi ar hwn, bydd yn eich tawelu fel na all unrhyw un arall eich clywed. Byddwch yn gwybod bod y meicroffon i ffwrdd gan y bydd yr eicon yn newid i ddangos llinell goch drwyddo. Os ydych chi eisiau siarad, cliciwch ar y meicroffon eto a bydd yn dweud mute a bydd pawb yn gallu eich clywed. Wrth ymyl yr eicon meic, mae eicon fideo. Os cliciwch chi hwn, bydd yn diffodd eich fideo. Gallwch glicio ar yr eicon eto i droi eich fideo nôl ymlaen. Yn ystod gwrandawiadau, hoffem i'ch fideo fod ymlaen fel y gallwn eich gweld. Bydd fideos pawb arall sydd yn y gwrandawiad ymlaen hefyd. Nesa, rwy'n mynd i esbonio ystafelloedd ymneilltuo, sef breakout rooms. Mae hyn yn caniatáu i bawb sy'n bresennol gael ei ystafelloedd rithiol breifet i hunain. Mae hyn yn golygu byddwch yn cael eich symud i ystafell ar-lein breifet. Gall y clerc ymuno â chi yn eich stafell ymneilltuo os oes angen i chi siarad â nhw. Pan byddwch yn cael eich symud i ystafell ymneilltuo, fe welwch neges yn ymddangos ar eich sgrin yn eich gwahodd i ymuno ar ystafell ymneilltuo. Derbyniwch y gwahoddiad yma. Diffoddwch eich meic pan fyddwch mewn ystafell ymneilltuo. Pan fyddwch chi yn yr ystafell ymneilltuo, fe welwch eicon Ask for Help ar waelod eich sgrin. Os oes angen help arnoch chi neu angen siarad â'r clerc, cliciwch ar hwn a bydd yn rhoi gwybod i'r clerc yr hoffech chi iddynt dod i'ch gweld yn eich ystafell ymneilltuo. Os ydych chi am adael yr ystafell ymneilltuo, mae botwm ar y gwaelod ar y dde mewn glas. Cliciwch ar hwn ac yna dewiswch Leave Room. Os cliciwch ar Leave Meeting, bydd hyn yn eich tynnu allan o Zoom yn gyfan gwbl. Os byddwch yn clicio ar hwn ar ddamwain, peidiwch â phoeni, ail ddefnyddiwch y ddolen oedd gennych chi ymuno ar gwrandawiad ar ddechrau'r diwrnod. Bydd y clerc yn esbonio'r broses hyn i chi eto ar y diwrnod, ond gobeithio fod hyn wedi bod o help i chi am y tro. I gael gwybodaeth am bwy fydd yn y gwrandawiad, gwiliwch y fideo Pwy sydd mewn gwrandawiad. Gobeithio bod y fideo yma wedi bod yn ddefnyddiol i chi. Diolch am wylio. Hwyl fawr.